Aña pasa e compania Fast Delivery y UPS a para tras di e proyecto di reclassering pa traha cu hobennan cu ta drop out. Pa e comerciante esaki no tawata facil, pero e no ta imposibel tampoco. Comerciante ta aplaudi e proyecto di reclassering, mirando cu e porcentahe di drop outs ta subi tur aña poco poco. Ami ta un persona hunto cu mi team di compania cu a duna e proyecto. Nos a tuma cuater di e hobennan aki den compania, cual dos di nan a caba. Total e proyecto tabata 27 hoben, cual 5 di nan a haya un diploma y 7 di nan a haya un certificado, cual mi persona ta hopi contento di esey. Basa ariba si nos tur para loke ta pasando y para man crusa no ta parti di solucion. Pasobra hobennan aki, ta kere nos tambe tin mañan un problema mas grandi. Cada un di e hobennan aki, cu nos por saca nan inkietud cu nan tin y entrega nan back na comunidad, pa cu trabou nan tin, lo ta hopi bon. Y mi tin cu bisa hopi di hobennan aki, nan ta hopi bon cu nan man nan. Pero e ta bo mester hopi pasenshi, con pa bo onderhandel y traha cu nan y duna nan e amor y caricia cu nan mester. Hopi biaha e actitud di e hobennan aki ta e punto principal cu ta cera mayoria caminda pa nan mes. Esaki ta un parti cu esnan cu sa miho por yuda y guia riba e tereno aki. E ta actitud nan, esey nos tur sa, nos tur ta consciente di dje. Ami personalmente ta kere den duna nan no dos, tres chance. Cada bes cu nan cay of cu nan actitud no ta corecto, yama nan den, busca nan back, bay nan cas, busca nan trece back, bo ta haya cu e hobennan cu ta traha cu bo, nan ta haya un woordwisseling cu un colega, cu otro colega mes di nan, nan ta gewoon cana bay fe trabou bay cas. Esey ta e motibo cu nos ta tuma nan trabou, pa nos purba drecha nan y corigi nan riba manera corecto, riba e actitud di nan. Pa por deal cu hobennan dificil, mester tin hopi pasenshi y dedicacion. Esey ta e parti primordial pa por yega na e cambio. Hopi hende por ta no tin pasenshi of e carisma of e cariño con pa bay handle cu e hobennan aki. E no ta facil, e ta algo dificil, pasobra bo ta dedica hopi tempo na nan, of bo mester un begeleider, un hende hopi tactisch pa begeleid nan pa yega caminda cu bo mester yega cu nan. Y cada un di e hobennan aki cu nos saca for di comunidad ta importante pa nos. Miho nos ta parti di e solucion pa yuda drecha caminda nos yega. Pa ATV Canal 5, ami ta Farah Boekhout. E comerciante kier apoya otro comerciantenan pa forma parti di e proyecto, mirando cu si no cuminsa na un caminda, e problema ta keda y lo crece durante añanan. Na final, ta nos mes ta carga e consecuencianan cu actonan cu nan ta comete den nos comunidad. Ta miho nos tur duna e hobennan aki un man pa por tin un miho Aruba mañan.